Gde ste, dragi prijatelji sa YouTube-a, kako ste? Tiago Ferreira je ovdje direktno sa Ade Ciganlije u Beogradu. Pretopao dan, pretopla nedelja, osjećam se kao da sam u Brazilu. Ja obično ljudima kažem da mi samo fali more kad sam u Srbiji, međutim kad sam ovdje pred ovakvim jezerom, retko da mi šta fali. Zaista prelep dan, prelepa energija se osjeća kod ovakvih mesta i dugo se nismo družili na YouTube, pa eto, htio sam da vam se javim još jednom. Znam, ja često kažem da ću češće da snimam i tako to, ali eto, previše ima akcije u mom životu da mogu da se stignem da se bavim snimanjima, pa sam htio da vas pozovem na ovom videu da nam se pridružite, odnosno da se pridružite ekipi Srbije za mlade na nekoj od sljedećih letnjih akcija. Mi smo pre neki dan bili na Veselom spustu u Kraljevu, možda ste me vidjeli na TV-u kako sam najavio taj događaj, pošto smo mi sa partnerima organizovali polazak iz Beograda i zaista nam je bilo fantastično. Moram da vam kažem nešto, ono što najviše volim tokom leta u Srbiji jesu te događaje na reci. Recimo kad smo bili na spustu, kako budu ljudi tamo veseli, muzika i ljudi na čamcima piju, plešu, pevaju, to je nešto što je neverovatno i zaista ako nikad niste bili na takvom događaju, preporučujem od srca da krenite sa Srbijom za mlade. Bili smo na Veselom spustu, ali idemo sljedeće na Drinsku regatu krajem jula, pa samo uđite na sajt www.srbijazamlade.rs da i vidite sve informacije. Takvi događaji se prosto ne propuštaju, to je prava stvar. Ja znam da kad smo u Srbiji nama treba more, pa idemo negdje na more u Grčku, u Italiju, u Španiju, ali veruj mi da letovanje u Srbiji je nešto vredno, vredi odvojiti nekoliko dana pre odlaska na more ili poslije odlaska na more, da malo putujemo Srbijom, da se družimo po Srbiji. Veruj mi da ćete imati neke neverovatne doživljaje, neverovatne ljude ćete upoznati, pogotovo ako krenete sa nama Srbijom za mlade. Ja prosto Drinsku regatu nikad ne propuštam, zaista to je događaj za pamćenje svake godine. Drage su mi uspomene sa tog događaja, tako da nadam se da ćemo se svi mi družiti tamo ove godine. A ako ne na Drinskoj regati, malo kasnije idemo na Kamenu goru kod Prijepolja na festival Greenland, koji je isto fantastična prilika da se družimo u prirodi, da pobegnemo iz grada, da kampujemo na jednoj od najlepših mesta, prirodnih mesta u Srbiji, gdje bukvalno nema ni C od civilizacije, nemamo dometa, nema ničega, samo priroda i mi i avanturistički sportovi. To je nešto fantastično. Tako da ako želite da pobegnete malo iz grada ovog leta, eto, pridružite se ekipi Srbije za mlade pa da zajedno putujemo i otkrijemo ovu našu prelepu Srbiju. Pa pozvao sam vas sada, eto, još jednom samo da vidite kako ovo izgleda na Adi, pa se družimo ovog leta u Srbiji. Vidimo se do sljedećeg videa. Ćao!